Nii, Dumbo, Dumbatška. See ei ole see vist. See ei ole see. Näe, siin on minu tumba. Minu tumbake. Ui! See tükk on alles. Juhtnaarid on ka väga tähtis. Neid tuleb järgida. Siis on hea. Need on vist ekstra tükid. 1, 2, 3 ja see on natuke krussis. See on ka üks tehnika. Kuid... Ah, see oli see pealmine. Nii. Ja siis on nooled. Siin on nooled, kui ta pidi. Peab tükki käes hoidma. Niimoodi. Ja niimoodi. Ja... Aga miks meil siin noolt ei ole? Siin ei olegi noolt. Nii, ja nüüd läheb õmblemiseks. Välja lõigatud läheb õmblemiseks. Mida ma kardan? Ma ei oska õmmelda. Need kaks tükki oma vahel kokku. Niimoodi? Ja siis õmbled need tükid oma vahel kokku. Need siit ja niimoodi. Jah. Okei. Okay. Nii ja niimoodi, jah? Jah. Selles asjas ma üldsegi kindel. Ja. Ma pole ennem kunagi õmmelud. Ma olen õmmelud ja viimati, kui ma õmblesin, siis nõel läks siit läbi. Ja pärast seda ma otsustasin, et ma ei õmble enam. Selles mõttes, et ole mureta. Me ütsime igaks juhuks, lihtsalt puht igaks juhuks. Meil on kotiteist ampoone, et sellised, aha, mis haava peale pannakse, et palju verd tuleb. Ja kastiteist plaastrit. Aha, okei. Okay. Lase käia. Nii, okei. Okay, no. Tõstad selle üles. Niidi tuleb põleks panna. Niidid on kõik siin täpselt nii, nagu peab. Eks siis niidid peavad jooksma lauama. Uh-huh. Nüüd sa keerame sul natuke teist pidi. Et... Nüüd sa võtse, et peast oleks pead nooled peale panna. Niimoodi näed. Nii. Nüüd paned selle paika. Kuule, aga mis siis juhtub, kui ma nüüd viltu omblen? Mitte midagi ei juhtu, et see on suvaline proovitükk. Ei, aga kui õigega läheb viltu? Siis on väga paha lugu, et kui see oleks kangas, siis saaks lahti arutada. Ja ei oleks hullu midagi, ümbleks uuesti, aga naha puhul. Võid ära arutada, kaugud jäävad ikka alles. Hmm. Eks siis nagu eksida ei või. Hmm. See on jälle, mis on ühist sadulseb või õmblejal, noha õmblejal saab pööril, et kumbki ei tohi eksida. Kordagi. Wow. No mine nüüd, noh. Ma juba vajutan. Väga kardad siis. Sa juba vajutan, sa vajutan natuke liiga illalt. Et see on nüüd see, et sa nüüd ehmatasid selle reversiga nii masina kui ka enda ära. Masini julge. Ja, ja, ja. Vaikselt tunnetad seda, et saab küll õmmelda. Ma ei tunne midagi. Wow, wow. No, väga hästi õmbleb ju. Tegelikult käed on selle jaoks, et siin hoista seda kangast. Aga no. Ja mul oli siia mani meelesse, kus ta siit läbi läks, et viimase lõpu. Tule korraks seest ära. Vaikselt panid nõela sisse. Nüüd ei ole muud, kui astud kolm saamu edasi, kolm saamu tagasi ja siis vaikselt õmbled. Põhimõtteliselt seda näpu koida tagasi täpselt samamoodi ongi kõik. Sadulsepa ameti omandamisel olen jõunud sammukese edasi. Jätan keerulisema pealise õmbuse ikka allani teha ja uurin, mida need teised tulevased sadulsepad teevad. Mis projekt sinul käsil on? Minul on üks vanagim tool. Kas selle tooliga sa tulid siia osustele? Jah. Kas see on sinu tool? Jah, see jääb selles mõttes nagu siis meile. Ma olen tegelikult ammu käin juba siin allani juures õppimas. Et võib öelda võibolla, et aasta võibolla ära. Millised eelnevad kogemused sul on? Tänapäeva mööbliga on päris pikad kogemused, et seda ma nagu tean, milline see olema peab ja saan hakkama selle tegemisega. Kus sa seda teinud oled või kus need kogemused pärit? Ma olen tootmises töödanud selles mõttes, aga kuna see läks kõik nagu minu jaoks, nagu seal jäid asjad kordama ja siis see jäi üksluiseks minu jaoks. Et siis ma tulin ära sealt töölt. Nii et sa jätsid sellise kindla turvalise töökoha ja tulid uusi huvitavaid seiklusi otsima. Täpselt. Ja nüüd oled leidnud? Olen kindlasti, jah. Sinust saab sadulsepp? Ma vähemalt üritan küll selleks kõik teha. Ja see olis... Tegelikult olen kindel, et saab. Mis sa nendel kursustel oled õppinud? Ütleme nii palju asju, ma olen juba varem alla neil teada saanud. Aga pisikesi nippe ikka saab, kuidas selle mõnda nurka või asja lihtsamini ja kiiremini ja ilusamini saab tehtud. Ta on kogu aeg niimoodi õpetanud, et ta laseb ise teha. Ta isegi, kui ta näeb, et ma olen, minu nägemus on selline, et kui ta isegi on näinud, et ma teen vea, siis ütleb pärast plaat, et see ümber teha. No, et õpib hästi siin. Kui keegi tahab olla juures õppida, siis õpib hästi. Oma vigadest õppides teen silm nähtavad edusamme. Visa töö võidab ka viletsed eeldused ja õmbluski hakkab juba päris sirgelt välja tulema.
Jah, tasakeni, lase tal endal ja õmelda, et ära väga vahele segagi protsessile. Nii, väga hea. Kaks pistet veel ja siis suts tagasi. Just see rahulikult peab õmblema, et seda kiirust ei ole vaja siia lisada. Praegu on väga, väga hästi läheb meil praegu. Paus. Ma tunnen ennast väga turvaliselt. Juba on mitmed nipid kätte õpitud ja vaadake ise, kuivõrd hästi läheb. Ma tunnen ennast tõelise profina. Väga hea, väga hea. Näed lennad. Minu arvast seda väga hästi alla. Paremini kui mina. ma loodan. Aga sul on ka see teetse käpas, ma vaatan. Jah, jah. Nii, ja nüüd tagasi natukene ka on. Nägid, nüüd lõikame ära see. Jah. Et kui veel kunagi juhtub, et on vaja sest vahepealset lüli brigadiri ja töölise vahel, kas kõrval istuda kommenteeri, me kindlasti ma helistan. Allan ja minu ühistöö tulemusena on katte valmis õmmeldud. Sellest, mis edasi saab, juba järgmises saates. Lisaks aga veel üks väikene nipp. Siis ilunööri panek, keeb umbes niimoodi, et kui üks ots, ütleme, peidetakse kusagil ära, sinna mööbli sisse. Nii. Siis sa tahad selle õmbluse ära katta. Fikseerita nõelaga ära. Ja nüüd hakkad siit kahe, kui on kolmesooneline, siis hakkad siit kahe soone vahelt minema. Alguse ma panen poti kinni. Nii, näed. Haarad kaasa kaks tükki. Seda teed nõela tagumise poolega, et see nüüd läbi selle nööri ei läheks. Sule. Nii. Nõela tagumise poolega. Ah, sa paned sealt vahelt läbi. Jah, sa paned kahe vahelt läbi. Nüüd sa tood nii, nagu sa peite pistega tõid. Aha. Mööda seda serva. Tõmbad siia kinni, kseerid ära. Nüüd järgmine on, jälle samamoodi mäletad, nagu peite pistega oli, sutsu tahab poole. Tagasi. Aga siis jälle tagumise poolega. Jah, tagumise poolega kogu aeg. Eks siis jälle samamoodi. Nii. Siin on sul nüüd kaks. Ja ta jookseb sinna vahele, peidab ennast ära või? Nende nööri selle. Just täpselt, nii ongi. Siit poolt, tänalt poolt tegin või? Just siit poolt. Niimoodi? Jah, täpselt. Ja mis sõitsid mingisugune? No, ei natuke rohkem? Nüüd nagu mingi 80 milli. No nii. Jah, täitsa nii sobib. Niimoodi. Tõmbad? Jah, väga hea. Nüüd tõmbad ta pingule. Pingule? Just. Ja siis tuon tagasi, sealt kust iganes on. Just. Siit siis. Just täpselt. Aga tuleb küll. Tuleb, eks ole, jah? Tuleb. Nii, põhimõtteliselt see nipp on täitsa selge. Nüüd see nipp on minu jaoks ennast ammendanud, me vaatame järgmist nippi. See ei ole veel kõik, nagu ma arusin. See ei ole kõik, nippe on palju.